Aalisarnermik ingerlatseqatigiiffiit annerit aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaatitaqarnissaat Sulisitsisunit ujartorneqarpoq. Sulinerlu avammut saqqummiussinnginnermi matoqqavallaarsimasoq isornartorsiorlugu. Der mener vi, der er et hul i den måde. Tamatumani ataatsimiititaliarsuup inuttalersugaaneraa amigartutut isumaqarfigaarput. Silap pissusaata allanngoriartornera mingutsitsinermik peqquteqartoq ilinniarnertuunngorniartut isumaqarput. Mingutsitsinerlu pinaveersaartinneqartariaqartoq oqariartuutigalugu ingerlaaqatigiinnissaat pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut tunngavigineqartussaq Naalakkersuisunit tallimanngormat akuersissutigineqarpoq. Aalisarnermik ingerlatseqatigiiffiit annerit aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortaatitaqarnissaat Sulisitsisunit ujartorneqarpoq. Sulinerlu avammut saqqummiussinnginnermi matoqqavallaarsimasoq isornartorsiorlugu. Una aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinissaminut sinaakkutissaa tallimanngormat saqqummiunneqartup piareersarnera sivisuallaartoq taavalu inuussutissarsiortut politikerillu peqataatinneqanngippallaarsimaneri Sulisitsisut pisortaata Brian Buus Pedersenip isornartorsiorpaa. Sulisitsisummi ilaasortaasa ilagaat nunatsinni ingerlatseqatigiiffinni namminersortuni anginerpaaq Polar Seafood. Vi har jo gerne set en ordentlig høringsrunde om kommissoriet. Isumalioqatigiissitarput pillugu tusarniaanerit torersumik ingerlanneqarnissaat takorusunnikuuarput, sulinerlu matoqqavallaaqimmat isornartorsiungaatsiartarnikuullugu ataatsimiititaliarsualiornerup sivisunera eqqarsaatigissagaanni. Ingammik inuiaqatigiinni naaperiuteqarnissaq aalisarnerullu sivisuumik attanneqarsinnaasumik aqunneqarnissaa eqqarsaatigigaanni. Aamma aalisartut ingammillu Polar Seafoodip Royal Greenlandillu ataatsimiititaliarsuarmi Naalakkersuisunit ilaatinneqannginnerisigut aalisakkanik avammut tuniniaanermik ilisimasanik ataatsimiititaliarsuarmi amigaateqarnissaq ernummatigaa. Der mener vi, der er et hul i den måde. Tamatumani ataatsimiititaliarsuup inuttalersugaaneraa amigartutut isumaqarfigaarput. Suliassiisummi immikkoortut apeqqutilluunniit 28 misissugassatut ilaapput, soorlu aamma ataatsimiititaliarsuaq nammineq misissugassaminik qaqitsisinnaasoq. Misissugassanut kitaani raajartassat tamakkiisut sineriassortunut avataasiortunullu assigiimmik avinneqassanersut ilaavoq. Aamma raajarniarnissamut qaqugorsuarmut akuersissuteqartarneq atorunnaarsinneqarsinnaanersoq misissussavaat. Tamanna Sulisitsisut akerlerereeraat pisortaq oqarpoq. Så er det, nu synes jeg, det er vigtigt, at alle parter, der går ind i Kisianni isumaqarpunga ataatsimiititaliarsuarmi akuusussat tamarmik ammasumik periuseqarlutik suleqataasariaqartut, tamakkua tamaasa allaaserillualernissaat, uuttortarnissaat nalilersornissaallu piffissanngorpoq, taamaaliornerup suna kingunerissaneraa politikerit paasiniassammassuk. Naalakkersuisut aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut aningaasanik 2 millionit koruuninik immikkoortitsinikuupput. Ataatsimiititaliarsuaq suliaminik kingusinnerpaamik aappaagu juunimi Naalakkersuisunut saqqummiussissaaq. Brian Buus Pedersenip aningaasat sulinermut apeqqutinillu iluamik akiortuinermut aalisarnermullu inatsisiliornermut atorneqartussat naammannissaat qularaa. Qaqortumi arnat qimarnguagisartagaat una Sikkersoq assigalugu Qeqqata Kommuniani qimarnguimmik pilersitsisoqartariaqartoq Qeqqata Kommunalbestyrelsiani ilaasortaq Juliane Enoksen Inuit Ataqatigiinneersoq siunnersuuteqarpoq. Illoqarfinni 17-iusuni illoqarfiit qulingiluat kisimik qimarngueqarput. Taamaammat persuttagaasimasunut qimarnguliornissamut politikerit aningaasaliisariaqarput, Juliane Enoksen oqarpoq. Qeqqata Kommunia qimarngueqanngimmat angerlarsimaffiit perorsaanermut atugassatut pilersinneqarsimasut qimarnguineqartariaqartarsimapput. Nunatta karsiata aningaasalersuaanik illoqarfinni anginerni tamani qimarnguliortoqartariaqartoq siunnersuuteqartoq aamma isumaqarpoq. Illoqarfiit qimarngueqartut assigalugit illoqarfinni qimarngueqanngitsuni qimarnguiit pisariaqartinneqaraluartut Juliane Enoksen isumaqarpoq. Massakkut Ilulissat, Qeqertarsuaq, Aasiaat, Kangaatsiaq, Nuuk, Paamiut, Narsaq, Qaqortoq Tasiilarlu arnanut qimarngueqarput. Nunatsinni mæslingimik nunillanneqarsimasumik nassaartoqanngikkaluartoq mianersortoqassasoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Jensen KNR-imut oqarpoq. Statens Serum Institut naapertorlugu Danmarkimi inuit arfinillit tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Danmarkimi mæslingertoqarnera nunatsinnut ingerlaqqissinnaammat ingammillu Nuummi sinerissamut naleqqiullugu meeqqat mæslingimut akiuussutissamik kapitissimasut ikinnerummata mianersortariaqartugut Henrik L. Jensen oqarpoq. Mæsling meeqqat nappaataatut taaneqartartoq tuniluutiasorujussuaq akiuussutissalersuinikkut nungungajalluinnarsimagaluartoq nunani assigiinngitsuni qaammatini makkunani siumorneqartarpoq. Nuummi nakorsiartarfimmut marlunngornikkut sisamanngornikkullu nalunaaqutaq marlunniit pingasunut ornigutiinnarluni akiuussutissamik kapitittoqarsinnaavoq. Nunatsinni imigassartunnginnerulersimavugut. Nunatsinnut imigassamik eqqussuineq tunisassiornerlu siorna appariarpoq. Taamaalilluni ukiut 30 ingerlanerini imigassamik eqqussuineq tunisassiornerlu affaat sinnilaarlugu appariarluni. Imigassamik aalakoornartumik nunatsinnut eqqussuineq tunisassiornerlu siorna 2018-imi katillugit 327.000 literiuvoq, 2017-imi 370 literiusut. Tassa 370.000 literiusut. Tassa ukiup siulianut sanilliullugu 11,6 procentimik annikillisimalluni. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa tamanna takutippaat. Imigassamik aalakoornartutalimmik pilersuinerup 1989-imut naleqqiullugu siorna 2018-imi 395.000 literinik appariaateqarsimavoq. Taamaalilluni ukiut 30 kingulliit ingerlaneranni eqqussuineq tunisassiornerlu 54,7 procentinik appariarsimalluni. Danmarkimi politiit meeqqanik pornoliat pillugit suliami inuusuttunik unnerluutigisaat 148-nik ilaqqittut DR.dk taama allaaserisaqarpoq. Inuusuttut 1004 ataaseq nunatsinneersoq suliamut Umbrellamik maani ilisimaneqalersumut atatillugu siorna januaarimi unnerluutigineqarput. Tassa inuusuttuaqqat 15-inik ukiullit atoqatigiinnerannik videoliamik siammarterisimasutut inuusuttut katillugit maanna 1152 unnerluutigineqarput. Videop siammarterneqarnerata pillagaasutaasinnaanera politiinit mianersoqqussutigineqaraluartoq, suliarlu tusagassiuutini sammineqaraluartoq inuusuttut ilaasa video siammartersimavaat. Unnerluutigineqartumut nunatsinneersumut tunngatillugu Danmarkimi qanoq pisoqarnissaa nunatsinni politiit utaqqimaarpaat. Ilulissat illoqarfiata mittarfissuartaarnissaanut atatillugu illoqarfiup ineriartorteqqinneqarnissaanut Naalakkersuisut ikiuutaasinnaanerminnut assaminnik isaassipput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma ineqarnermut attooqatigiinnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen Ilulissani innuttaasunik ippassaq ataatsimiititsillutik ilaatigut taama oqariartuuteqarput. Karl Frederik Danielsen saqqummiussinermini ilaatigut assersuutitut taavaa illoqarfiup qeqqata innuttaasunut takornarianullu pilerinartuutinnissaanut suliniutinik Naalakkersuisut ilisimasamikkut misilittagakkamikkullu Avannaata Kommunianut tapersersuisinnaasut. Issaq Ilulissat pillugu allilerneqarnissaa Danmarkimi saqqummiisoqarmat tusarnaarpugut. Annertuumillu pilersaaruteqartoqartoq takusinnaallugulu tusaasinnaavarput. Taamaattumik assaat assigiinngitsut ingerlassanngimmata kisianni ataatsimut ingerlaqatigiilluta, suleqatigiilluta, ingerlaqatigiikkutta pissarsiassavut annertunerussammata. Taamaattumik assatsinnik isaassilluta oqariartuuteqarpugut Naalakkersuisuninngaanniit. Illoqarfiit ineriartortinneqarneri nalinginnaasumik kommunit akisussaaffiisa ataaniipput. Naalakkersuisullu kommunit akisussaaffiinut akulerunnialinnginnersut ilanngullugu apeqqutigaarput. Akulerunnerunngilaq taanna. Tassa kommunit nammineerlutik ineriartortitsinissartik ingerlatissavaat aamma kissaateqarpugut taamatut ingerlalluassasoq kommuninut tamanut. Kisianni uagut arlaatigut tapertaasinnaagutta immaqalu aamma nalunngisatsinnik ingerlatsitseqqissinnaalaarutta. Taava arlaatigut kommuni aamma tassuuna pissarsiaqassasut qularutiginnginnakku. Avannaata Kommuniani teknikkeqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Sergio Fleischer Naalakkersuisut Ilulissani ineriartortitseqqinnissamut assaminnik isaassinerat pillugu oqaaseqartinniaraluaratsinni annertunerusumik ilisimatinneqarsimannginnami oqaaseqarusunngikkallarnerarpoq. Syriami naalagaaffiup inuisa imminnut ukiut arfineq-pingajussaat sorsunneranni meeqqat toqutaasimasut aatsaat taama amerlatigisut UNICEF-ip kisitsisaataasat takutippaat. Meeqqammi katillugit 1106 Syriami siorna toqutaasimapput. Syriami toqutaasut naalagaaffiit peqatigiinnit 2014-imili nalunaarsorneqartalermatali meeqqat aatsaat taama amerlatigisut toqutaapput. Meeqqat 54 nunap immikkoortuani Idlibimi sapaatip akunneri kingulliit ingerlaneranni toqutaasimapput. Amerlanerusinnaanerili ernummatigineqarsinnaasoq UNICEF-ip oqaatigaa. Meeqqat Syriami sorsuttoqarnerani toqutaasimasut 40 procentiisa missaat qaartartunik nunamut matoorussanit qaartartunilluunniit suleqaarsimanngitsunit toqutaasimapput. Timmisartoq ima ittoq tassalu Boeing 737 MAX 8 maani Etiopiami sapaatiummat nakkarmat inuit 157 toqupput. Kingunerisaanik timmisartut nakkartup assingi Boeing 737 MAX 8 Europami timmeqqusaajunnaarnissaat Europami silaannakkut angallannermut oqartussaqarfiup IASA-p inassutigaa. Timmisartup Boeing 737 Etiopiami nakkarnera sumik pissuteqarnersoq suli misissuiffigineqarlunilu inernilerneqanngilaq. Sillimaniarnerli pissutigalugu timmisartup assingi angalaqqusaajunnaattut IASA ilisimatitsivoq. Boeing 737 MAX 8 alla Indonesiami oktoberimi aamma nakkarpoq. Inuit 189 taamani ajunaarput. Timmisartuutileqatigiiffiup Norwegianip Boeing 737 timmisartut 18-it atorunnaarallarlugit ilisimatitsipput. Ruslandimi innuttaasut tuusintilikkaat sapaatiummat akerliussutsimik takutitsipput. Internetsip Ruslandimi pisortanit aqunneqarlunilu nakkutigineqarnerulernissaanik inatsisitigut aqqutissiuunniarneqarnera akerliuffigalugu innuttaasut Moskvami akerliussutsimik takutitsipput. Ruslandimi Inatsisartuni Dumami ilaasortat amerlanerussuteqartut inatsisissatut siunnersuutip siullermeernerani akuersissutigaat. Inatsisissatut siunnersuummut illuatungiliuttut Ruslandimi oqartussat siunnersuutaat pisariaqanngitsumik nakkutilliinertut taavaat. Oqartussalli akerlianik oqaatigaat internetsikkut attaveqaatit isumannaatsuunissaat siunertaasoq. 今一度大きな拍手をお願いいたします。 Japanip illoqarfiit pingaarnersaanni Tokyomi 2020-mi OL-ertoqarnissaanut ullut 500-iunnanngorneri aaqqissuisut nalliuttorsiutigivaat. OL-ertoqarnerani timersuutit assigiinngitsut ilisarnaatissai titartakkat saqqummiunneqarput. Ilusilersuisuulluni Masaki Hiromura. Tokyomi OL 2020-mi juulip 24-ani aallartissaaq. Silap pissusaata allanngoriartornera mingutsitsinermik peqquteqartoq Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarnertuunngorniartut isumaqarput. Mingutsitsinerlu pinaveersaartinneqartariaqartoq oqariartuutigalugu tallimanngorpat ingerlaaqatiginiarput. Ilinniarnertuunngorniartut tallimanngorpat maani klassimiinnavianngillat, taakkumi silap pissusaata allanngoriartornera akiorniarlugu ingerlaaqatigiissamaarput. Kalaallit Nunaanni najugaqarluta sermersuaq soorlu aakkiartornera eqqarsaatigalugu assut pingaaruteqarpoq. Sila pillugu Parisimi isumaqatigiissummut qallunaatut Paris-aftalemik taaneqartumut nunat siuttuisa malinninnissaat anguniarlugu nunarsuarmi atuartorpassuit ingerlaaqatigiissapput, ingerlaaqatigiinneq Fridays for Futuremik taaneqarpoq. Imaanngilaq Kalaallit Nunaanninngaanneerluta kisimi eqqarsaatigalugu pingaaruteqartoq. Nunarsuaq tamakkerlugu una ulloq ilaaffigilerpaat. Nunarsuarmi sumiiffinni assigiinngitsuni atuarumajunnaarneq imaluunniit suliumajunnaarneq suliniuteqatigiiffik Fridays for Future inuusuttunnguamit Sverigemiittut aallarnerneqarpoq. Kiatsinnera, taava qiianarlissinera, ima assut malunnartarluni nikeqattaartartoq. Silap allanngoriartornera takussutissaqarmat iliuuseqartariaqartugut Aaninkeertut isumaqarput. Eqqakkat silami soqutigineqanngitsut. Taama ikitsigalutik Kalaallit Nunaanni taama eqqaatigisassaanngikkaluarpugut. Inuit ataasiakkaat ulluinnarni mingutsitsinnginnissaat inuusuttut kaammattuutigaat siunissaq aamma eqqarsaatigalugu. Meerassagut eqqarsaatigalugit una nunarput ataasiinnaavoq. Taamaattumik oqariartuuterput massakkuuvoq allanngortariaqarpoq qanoq eqqarsartarnerlugu nunarsuaq pillugu. Taamaattumik aaqqissuussamut Fridays for Futuremut ingerlaaqatigiinnermut peqataanissamut kajumissaaripput ilinniarnertuunngorniarfimmi rektori isumaqatigiissuteqarfigalugu atuanngiffeqassallutik. Uagut tamaani GU-mi klassit tamaasa iserfigillugit aperinikuuagut peqataarusunnersut. Tamaasa pisinnaasut angerlarnikuullutik. Ingerlaaqatigiinnissaq Nuummi katerittarfik Amisuni nalunaaqutaq aqqarnup qeqqa aallartissaaq. Taamatuttaaq Qaqortumi Campus Kujallermit aamma nalunaaquttap taamaasinerani ingerlaaqatigissamaarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Radioavisimi aallakaatereerikkat aamma tusarnaarneqarsinnaammata. Maani KNR TV-kkut sinerissatsinniit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq aallakaatinneqassaaq. Tamannali pitinnagu silassamik ilimasaarut Nukaaka Tobiassenimit saqqummiunneqaqqaassaaq. Unnussiorluarisi.